Semmeḥt-aɣ pour le retard, mais sinon, ouverture officielle de la 13e édition. Tameɣra n tbexsist. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ḥamid Rubaɛi. Les photos. Nesɛa dagi des préparations pour le côlon, le côlon. Nesɛa dagi pour les asthmatiques, pour la prostate, le pain de miel, le jujubier, le crisson, le miel de montagne, le miel de l'Oregon. Nesɛa zzit uzemmur, yekka-d si Buzda, la région Aḥriq. Nesɛa dagi d ddwa, zzit uẓebbuj akked zzit ur nesɛi ara aman. Pure vierge. Nesɛa zzit des coffrets à offrir cadeau. Nesɛa zzit normal. Alors, ad sen-nini akk inebgan neɣ wid d-yusan ar dagi ɣer-neɣ, ncallah, ɛeslama-nsen. Avant de commencer mon allocution, ad sen-nini i l'association Tiɣilt Lemṣella, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, comité de village, autant, s yisem-iw, s yisem l'exécutif akked l'APC d'Iloula, ad wen-nini yeɛṭikum ṣṣeḥḥa i leqdic i txeddmem. U s yisem i yarkul les villages de la commune d'Iloula, ad sen-nini i inebgawen-nneɣ n lḥerma i d-yusan ar dagi, ama les officiels, l'APW, ama les directions, ama le chef daïra, ama akk wid i d-yerzan ar dagi ar Lemṣella, mreḥba yes-wen, tamurt d tamurt-nwen, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul akk fell-awen. Ssalamu ɛlikum. Di tazwara, akka d-yenna Mass aselway n tɣiwant, ad ɣ-tsemḥem imi nɛeṭṭel ciṭuḥ, ɛla xaṭer yella leqdic anda nniḍen. Ulameɛna akken yebɣu yili lḥal, ilaq ad d-naweḍ ɣer taddart n Lemṣella. Taddart n Lemṣella i ɣ-issefraḥen à chaque fois, mkul tikkelt, mi ara d-xedmen tazrigt n tmeɣra n tbexsisin. Ad d-iniɣ tanemmirt i tdukla Tiɣilt n Lemṣella i d-iheggan leqdic-agi, imezdaɣ n taddart n Lemṣella akken llan, le comité de village, argaz, tameṭṭut, meẓẓi, meqqer, wid akka i d-iheggan leqdic-agi, yiwen leqdic yessefraḥen mliḥ. Tanemmirt diɣ i tɣiwant n Yillulen i yettekkin di lxedma-agi, di leqdic-agi-ni. Aql-aɣ ass-agi di tezrigt tis 13. Imi ad d-nini tazrigt tis 13, tagi d tanagit tameqqrant. Imi newweḍ ɣer tis 13 yakan, lmeɛna-s lxedma-agi, leqdic-agi, ileḥḥu ɣer zdat. Ma ileḥḥu leqdic-agi ɣer zdat, lmeɛna-s imezdaɣ n taddart n Lemṣella bedden qeccuc meccuc i wakken-nni ad ssiwḍen tameɣra-agi n tbexsisin, ad tili, ad taweḍ au sommet, i wakken-nni leqdic-agi-nni ad ileḥḥu, ad iffeɣ berra i Yillulen, berra i lwilaya n Tizi Uzzu, ayɣer ala ur nettaweḍ ara ḥaca ma kan Tefriqt Ugafa i merra. Tanemmirt i wayen i txeddmem, ɛla xaṭer nekkni on est sûr belli leqdic-agi tqeddcem akkagi, d ayen ara yesselḥun tadamsa, d ayen ara yesselḥun le tourisme de montagne dagi di tmurt n Leqbayel, d ayen ara yesselḥun bien sûr tadamsa daxel n taddart yakan, u par ricochet bien sûr ar tɣiwant akk d lwilaya n Tizi Uzzu. Nekkini ass-agi ruḥeɣ-d ad wen-d-mmeslayeɣ s yisem n Useqqamu Aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, Aseqqamu Aɣerfan n ugezdu n Tizi Uzzu. Nekkni nedda yid-wen, mazal ad neddu, u ad netteddu akka d asawen. Ɛla xaṭer neẓra belli leqdic-agi nɛawen-d leqdic igerrzen, leqdic ara yesselḥun mliḥ tadamsa-agi-ni. Nekkni ad nɛawen taddart n Lemṣella, ad nɛawen l'association i ixeddmen leqdic-agi-ni, tameɣra n tbexsisin, ama aseggas-a, ama akka d asawen. Je vous souhaite bon courage, je vous souhaite bonne continuation, u ttekla. Franchement, nekkni di l'APW nettkel ɣef taddart n Lemṣella, ɛla xaṭer leqdic-agi mačči d leqdic kan akka menwala. Tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, monsieur le PAPW. Tura ad d-iɛeddi Ccix Lyazid ad d-yefk awal-is. Azul fell-awen. Akken ma tellam dagini, ad wen-iniɣ ansuf yes-wen, yal yiwen s yisem-is, yal yiwet s yisem-is. Ad d-iniɣ tajmilt tameqqrant i Tiɣilt n Lemṣella, i taddart n Lemṣella, i les jeunes n Lemṣella, am urgaz, am tmeṭṭut, am ugrud, am win meqqren diɣen am umɣar, ad wen-iniɣ ɛṭikum ṣṣaḥa, kunwi i ɣ-id-yessemlalen ar Tiɣilt n Lemṣella, ar Lemṣella, xaṭer tsemmam-as i tdukla-agi Tiɣilt n Lemṣella, xaṭer kunwi d tiɣilt, tezgam di tiɣilt, tedduminim akk, tedduminim akk leplayin n wadda. Donc, acimi ad d-iniɣ kan belli yuɛer umdan ad d-yemmeslay dans des moments am wigi, zwaren-iyi-d, xaṭer aṭas les éditions i ɛaceɣ yid-wen, ɛaceɣ-tent parce que d yiwen i yellan gar-awen, d yiwen iɛacen gar-awen, d yiwen ken-iḥemmlen aṭas, aṭas, d yiwen mi ara ken-iwali tferḥem, iferḥ yid-wen. Donc, ad iniɣ une autre fois i taddart n Lemṣella, i inebgiwen akk i d-iruḥen ar l'édition-agi, ansuf yes-wen. Ad rreɣ tajmilt tameqqrant et une pensée i widak-nni akk i iferḥen akken yid-neɣ ass-agi, ulac-iten, ad ten-yerḥem Rebbi, xaṭer aṭas i yettcebbiḥen tameɣra-agi n tbexsisin, ass-agi ulac-iten yid-neɣ, yal yiwen deg-wen ad ten-id-yimajini akkagi, parce que s le sourire-nsen, s teḍsa-nsen, s la participation-nsen. Donc, ad wen-id-iniɣ kan aseqqamu aɣerfan n lwilaya Muḥ Klalac, yenna-yawen ad iyi-tessurfem, ɛla xaṭer yesɛa une urgence i wass-agi ad iṣubb ar Lezzayer, c'est pour ça ur yelli ara gar-awen. Eh ben, ad wen-id-iniɣ, ncallah ad tennernim, ad nennerni yid-wen, u l'APW Tizi Ouzou, toujours yid-wen. Eh ben, je suis fier d'être de cette commune, le fils de cette commune. Tanemmirt-nwen, ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt i Mass Belkalem Lyazid, chef de la commission APW. Tura ad s-nefk awal i chef de la daïra. Monsieur chef de la daïra, ad iɛeddi. السلام عليكم. جد مسرور بوجودي معكم. C'est la première fois que je participe avec vous dans cet événement. Je suis ému. Je suis ému par ces préparatifs و cette organisation. ونشكر بزاف le comité de village و bien sûr sous la régie de monsieur le PAPC, sous la régie de monsieur le PAPC. وشوان هي منطقة القبائل لازم تفتخر بماضيها وحاضرها، ونتمنى المستقبل تاعها يكون زاهر. وشكرا. Tanemmirt a Mass, ad ɛeddi ad tehder madame la direction de la culture. Lxir imerra fell-awen. La direction de la culture, donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt ɣef tinubga-agi. U ad snemmreɣ aṭas tidukla tadelsant i yewwḍen ar tizrigt tis 13 di tmeɣra-agi. Xaṭer leqdic-agi, quand même, yedda-d s waṭas n leɛtab. Ad sen-iniɣ tanemmirt. U daɣenni tanemhalt n yidles, Massa Gumzi Nabila, d tin yettabaɛen aṭas n leqdicat n tdukliwin tidelsanin, tin i yettɛawanen. U daɣenni ad wen-iniɣ tanemmirt meqqren, axaṭer leqdic-agi d win ikecmen di le patrimoine, tabexsist neɣ même si c'est l'agriculture, mais quand même, llant leɛwayed deg tban leqdic-agi, axaṭer yal leqdic, ama di tuddar, ama yettnekkar-d s tejmaɛt, tajmaɛt d tin i yettaṭṭafen la décision mi ara tili tmeɣra, u daɣenni ama di leqdicat-agi, neɣ di l'agriculture, neɣ di l'architecture, neɣ d ayen yettɛeddin aṭas i leɛwayed tidelsanin di tigmi, xaṭer tabexsist d tin d-srusuyen di yinebgi, d tin d-srusuyen ama di tmeɣra, U daɣenni wen-iniɣ tanemmirt, ilaq ad telḥum ar zdat, axaṭer leqdic-agi yessaweḍ-iken ar tizrigt tis 13, ufan ilaq ad yili leqdic nniḍen daɣenni i wakken ad tesselḥum mliḥ, ama di ttawil-agi n la médecine, neɣ Mass Dali, ama di ttawil-agi, les vinaigres, les confitures, yakk ayen icudden akk l'économie de la région. Des antioxydants. Voilà, tanemmirt. Tanemmirt a Massa. Ad s-nefk awal i Monsieur représentant de la direction de l'agriculture. Axir fell-awen, axir fell-awen, ad d-nini merḥba s wigad i d-yusan, donc yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad d-nini tameɣra tamerbuḥt, ncallah, u ad d-nini aql-aɣ-ken-id tezwarem ar yiwet n lfakiya, umi qqaren medden tabexsist, donc iniɣman i d-yettaken iniɣman, ad d-nini iniɣman-agi bedden ar tama n lejdud-nneɣ asmi yella laẓ. Donc ad d-nini sɛeddan lɣaci anda d iniɣman d zzit uzemmur i yeṭṭfen deg-sen tarwiḥt. Donc yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, rendre un hommage et faire une fête i lfakiya am tagini, ad d-nini belli c'est un honneur, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc ad d-nini kan s yisem tmahalt n tfellaḥt, donc je représente le directeur ass-agi, ad d-nini afud igerrzen, aql-aɣ yid-wen, et surtout lxedma d tameqqrant, xaṭer ad d-nini kan akka ad nɛeddi d abrid, tameɣrust d tafellaḥt, tameɣrust tettɛici 50, 60 n sna, ma ur tbeddeḍ ara yid-s ad teqqar, ma ur tḥudareḍ ara ɣef lehlak ad teqqar, ad temmet, ma d agella ur truḥeḍ ara ɣer le séchage amek ad tjemɛeḍ iniɣman akken yelha, ad k-xeṣren d lexṣara tameqqrant. Donc ma ur teẓẓiḍ ara, ma d agella ur nḥuder ara leṣnaf, akken qqaren iniɣman, nesɛa ɛeddan 50 n leṣnaf, u ncallah avec l'association Lemṣella, ad nbedd yid-sen, ad ten-accompagner, neḥwaǧ-iten, ḥwaǧen-aɣ, anda ad nḥader ɣef leṣnaf-agi, ad d-nessufeɣ iniɣman lɛali, ṣṣenf lɛali, et surtout s ssuma yelhan, swayes win ara yezzenzen ad yefreḥ, win ara yaɣen ad yefreḥ, u ad nerfed tafellaḥt-agi, anda ncallah lɣaci ils vont reprendre le rural, ad xedmen tafellaḥt, ad xedmen idurar-agi akka nettwali, anda lexrif-agi iɛac dagini, u ad d-nini kan yiwen wawal anda s-yeqqar Abraham Lincoln, yeqqar-as ur s-qqar ara tura lawan-agi acu i k-texdem Marikan, ilaq ad d-nini acu txedmeḍ kečč i Marikan. Donc nekkni yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, d lxedma igerrzen i ttejra-agi ɛzizen, i ttejra-agi yettekksen laẓ, i ttejra-agi symbole de la Kabylie ar tama uzemmur, u yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, u tameɣra tamerbuḥt. Merci. S-nini tanemmirt i Mass Qasi Buxalfa, ad d-iɛeddi le président de la comité, ad d-yefk awal-is. Azul fell-awen. S yisem useqqamu n taddart Lemṣella i d-izgan deg tɣiwant Ilula Umalu, s yisem n tdukla tadelsant Tiɣilt Lemṣella, s yisem imezdaɣ n taddart Lemṣella, ansuf yis-wen s inebgiwen n lḥerma i d-irzan ar taddart-nneɣ ass-agi-ni. Wa s-nini mreḥba yis-wen, imi d-ruḥen ad ḥeḍren tazrigt tis 13 n tmeɣra n tbexsisin. U bla ma nettu daɣen ad neckeṛ aṭas, aṭas akk wi ɣ-d-iɛawnen bac ad d-nheggi tazrigt tis 13 n tmeɣra n tbexsisin, u tanemmirt-nwen. Tazrigt tis 13, attan ihi s yisem n taddart Lemṣella. On la déclare. Tefteḥ, ouverte. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. C'est juste pour, on a oublié un petit peu les médias ici présents, مرحبا بكم. On les a oubliés. Azul. Azul fell-awen. Azul fell-ak, ça va? C'est un beau village, hein ? Oui. C'est vraiment un beau village. Ouais. C'est propre. Tura seg Europa Leqbayel. Ça fait plaisir. L'ancienne maison. Les anciennes maisons. Vraiment.